K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq toj yook chi aatinak li Jesus rik'ineb' li tenamit, li xna' rochb'eeneb' li riitz'in wankeb' chirix kab'l. Te'raj raj raatinankil, ut jun kiyehok re: Ab'i, laana' ut eb' laawiitz'in wankeb' chirix kab'l ut te'raj aawaatinankil. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re li yo chi aatinak: Ani linna' ut aniheb' li wiitz'in? Kixye' li ruq' wankeb' wi' li xtzolom ut kixye: A'aneb' a'in linna' ut eb' li wiitz'in, xb'aan naq chixjunil li taab'aanunq re li rajom linchoxahil Yuwa' a'an li wiitz'in, li wanab' ut linna'. Raatin li Qaawa'. Solomon.